Ib ntus no nqhis nqaij nas thiab nqaij nploos kawg, nqhis qhov nploos kawg, koj puas khoom peb mus laij? Kuv los kuj nqhis kawg thiab mas, tau ntev tsis tau noj quav nploos thiab, nqhis kawg li. Koj ces pais ces pais tiag, wb mus yaum phawv ob yawg peb mus yom. Li ntawd ces pais na. Ces pais. Rab no ces nqa tuaj tso qhov muag ncaj sim no rab no, ua zoo thiab tau nploos noj. Nce toj rau sab no. Mam mus noj qhov nploos no sab no. Ntev tsis tau noj, peb mus noj no kom lawv noj. Fab tas nim no zoo no tas li, peb mus tom ntej tod. Nqha nrig tsuas no xwb, muaj tsov heev tas peb tua. Tej no mas tsov lam loj, roob tsaus nyo no mas tsov lam li rau. Tej niag zoo no xwb, xyov puas muaj dab tsi peb tua, ntshe tsis muaj tus tsov poob li. Kev npua kawg li. Hluas, tuaj txog dej hauv ces sab heev, tuaj hnub no sab tshaib plab ces peb so hauv noj su tso yom. Noj su tso peb mam mus nrog dej ntawd tid ces txog zoo. Txog dej, txog dej ces noj su tso. Muab nra tso tej no, hau mov los peb noj su tso, peb mam li mus. Mus no txawm txoj peb noj su tso mam li. Cov dej Hmoob pem tso, los peb noj su tso. Los, hau mov los kuv pua nplooj, peb noj su tso mam li mus txog hav dej lawm na. Tej hnub no sab tshaib plab heev. Tuaj txog tim no mas mus laij no tsis noj, noj qhov nploos mas noj tiag tiag na. Pom yuav muaj mus neb hais na. Ua, kuv nrog cov lus koj mas thoob kawg. Noj, txog pem zoov lam noj mov qhuav, txog pem zoov tua tau tsiaj tso mam li tau nas tso mam muab ua ib pluag xiab quav peb noj. Tua ces cia siab noj quav nas ub. Ntaus mov ntoo tso. Mov tsawg no tseem ua koj tua tsawg kav tsij noj. Ua tso. Ua, tua tsawg mov tsawg no. Mov noj tau kev. Tau ntev tau tuaj kuv fab tshua lawm. Txhob kev, txhob kev. Npawg, wb txog hav zoov thawj ntawd peb so ces pais pem toj pem peb so pem cov laij tua tej no xwb. Txog, txog, txog. Txog qhov ntawd peb tuaj peb tua. Tua kuv nyuj vais tua tsov. Sab tau. Txog thawj ces txoj khoom no peb mus ncig tua nas tua noog tua lawv ob tug coj los ua hmo noj. Pw no. Ces cov laij los mam li los. Qhov nej hais muaj nploos thiab muaj nas muaj noog ces no. Cov, lub qhov nploos nyob sab pem toj pem. Peb tuaj txog no ces tej no hav zoov ces nas noog coob heev na. Neb mus pem no neb zoo saib mus txhob pom phom moj thiab na. Tsis ntshai, phom zoo tua tsov tua vais xwb. Ntshai na, phom zoo li zoo, tsis thiab txog. Neb mus tod, nka npawg nka wb mus no tod. Ntawd ib chim neb los txog ces ua hmo noj. Yog neb xub los ces neb los ua hmo na. Me tub, tsis tuaj, tsis tuaj, me tub. Pais kom pom nas pom neeg tuaj mam tuaj li. Ua tsis rau saum tsis liab ua mas rau. Ua npawg, saum saum, mas los mas, tsis pom, saum tsis pom. Tsis pom, tsis pom. Saib, muab txoj kuv poob saib, poob txiv twj, muab txiv poob twj nas noj txiv huv. Nas kub noj kawg thiab li. Saib koj nas no, noj twj ntshe mas noj, tsiaj loj noj no. Noj tshiab tshiab thiab yom. Ntshe noj tag plaws, puas tag kuv twb pom coj coj saud kuv tua tsis tag. Lub zov yom. Rau no tiag, no noj kawg. Tuaj ntawd tuaj nce, tuaj no tsis pom no. Tuaj ntawd tuaj, tuaj li ntawd. Ua, twb pom poob kiag los no sav. Pom kiag ntawm txoj hnab ntawd na, coj los tom no kuv teb ntawd ces poob nthav no tib tshuaj pauj no na. Pom poob nthav, pom poob nthav na, tsis pom na, tsis tuag, twb tuag kiag taub hau na. Ces npawg, tag nkawd tu ib phom ces coj nkawd tua laij thiab ces tsaus ntuj thiab ces wb pais tom chaw pw yom. Tsis pom ces mus tom chaw pw npaj hmo, npaj zov nploos thiab. Tsis pom lawm yog, xav ntshav liab vog thiab. Tsis pom, tsis pom ces mus tom chaw pw yom, yuav tsaus ntuj yom. Tsaus ntuj tag kis mam laij dua. Ub, phawj ob yawg, kuv wb mus wb tua ib yawg liab loj kawg, poob ntshav liab vog nrhiav tsis tau yawg. Neb mus neb tua dab tsi na? Ub, npawg, wb los ib yam nkaus tiag. Tuaj zov txiv tuaj tus no tuaj ib hneev rau, raug poob nrov pauj hauv av ces ntshav liab vog khiav thiab tiag. Ua no ces peb ces tsis muaj tsis noj ces lam mus lob taws los rauv taws ua hmo noj tso, npawg Nka wb pais nram kwj ha mus rau ob tug kab khaum coj rau peb noj hmo xwb as. Npawg Nka wb mus nram kwj ha, neb puas muaj kab khaum rau ob tug kab khaum coj ci peb noj hmo. Npawg, tsaus ntuj ces pw no. Pw ces pw xwb, pw no tso tag kis coj peb mam li mus laij pem toj pem seb pom lawv tua tsi xwb. Xwb hneev cov xyov yog tim xwb. Raug tuag li. Ua no peb txhob pw, no ib hmo sib. Tag kis kaj ntug ces peb ntxov mus tsev na. Tej no txhob li, tej no twb hais tas li. Nej cov moj dhau na, cov laus li. Thov pab yawg, pab yawg, thov nej, pab pom pom yawm peb cov tswv tsis no mus kom txog vaj txog tsev, peb txog vaj txog tsev peb mam pub nej. Tau tuaj laij zaug zoo no li. Tij laug tias kom tuaj laij txhob muaj tsis no mas. Ntshe tsis muaj. Pom kev kawg li sav. Los peb mus tsev, pom kev kawg li. Pem roob tsaus nyo no tau luag li. Txog qhov peb tuaj, tsis pais no tom ntej yuav tsis kev. Txog no los nag loj, nag loj li. Nyob pem hav zoov tsis los nag, los nag, kev, kev tau ntuj.